Haino hai lamsogo joto ani Kokborok Study and News ni joto viewers rokno. Haino hai norokni bagwi tini ang kaisa Tripura Police ni notification tubuphaikha. O notification khe omo hai. Ani viewers no naitongdi, toni bagwi notification rwkha, nongno ang tabuk notification phunuknai. Hinkhe ta phino nono kaisa saklaimung notification naina swkang. Ta phano ani channel o subscribe khai hwnkhe subscribe khaidi, tei chajak hwnkhe like khaidi, tai kwtal kwtal mohai khe teibo chini Kokborok bai mohai study ni somonde tai kwbangma news nainani bagwi norok bell icon no click khaidi, hinkhe phaidi viewers, chwng nailaisinai nini notification no tamo rwkha no nai. Friends song, norok nukha na notification nukha na kyo. Oro saka covid situation no twiwi je 16 tarik 1 mas 2022 ni simi je rally chengna tongmani puila South district o, aboni yagulo Gomati district, aboni yagulo Sipahijala district. Ko tinta district o rally puila na tongmani, omo je puila na date tongmani abo wngliya, aboni pore o tei waisa tabuk date kwtal khlaiwi date rijak phinai. Tamoni hinmale tabuk je tini Tripura hasteo bo corona situation belaino hamya, dini dini corona bari tongmani bagwi borokno apatot tabuk postpone khai tonjak kha. Hinkhe tei oino tabuk romdi tei oino district, tabuk West district, Khowai district, Dhalai, Unakoti, North Tripura, omorok hinkhe kuno a date schedule tabuk phano kuno change, jaga rok bo kuno change wngya, je tongmani tongnai. Hinkhe tabuk je o je tinta district romni tabuk South district, tai Gomati district, tai Sipahijala district, haiya khe bo Hangkor, Sipahijala Hangkor, South Hangkor, Gomati Hangkor. Omorok hinkhe borok hinkhe tabuk apatot postpone khai tonjak kha, bongno haino hai tei waisa khlaiwi bongni jagani mung tai date schedule kwtal khlai phinai. Hinkhe friends, norok sai mankha na, nongo district jara kalainai rok nongni date tabukni je rwmani o date wngliya, tei waisa kwtal khlai date rwnai. Hinkhe friends, norok naitongdi ani channel no kaham khe, tei tabukni subscribe khai khaidi, tei mohai kaham kaham news tai education ni notification manna bagwi. Aboni bagwi norok ani channel subscribe khaidi, chajak khe like rwdi, tai naina ta pokdi, tai bell icon no click khai, teibo buji swkang notification manna bagwi bell icon no click khaidi. Hambai.